Мшыбзиа, Мымхәыҷ. Бзиара жәбааит. Бзиала уаабеит, Мымхәыҷ. Бзиара убааит. Иухьзеи? Угәалаҟазаара бзиамызшәа збоит. Оумак сыхьны сыҟоуп азыҳәан. Иухьи, Мымхәыҷ? Омахь сыҩны авараҟны абора иргыларц иҭахуп. Аа. Убна тоураҿ уахьынхоу? Ааи, сыбна тоураҿ. Абжьобжьык исанаҳәеит. Аа. Угәы каумыжьын, Мымхәыҷ, уажәазы нбанк ҳҵап. Шәааи, ҳалагап. Омахь арахә рацәа иман, абна илаиҵон ичарц, бора дукгьы уа изгылан, уа иҭаиклон рыԥсы ршьарц. Иԥыруа абжьобжьык ҽнак иахагылоу ачықь рбаба, иҭагылоу ҳашҭа ҵлак иқәтәеит иаҳәо ачабаба. Млак иакӡомзаарын иара, баша иашьцылт амцҳәара. Ахәыҷқәа, арҭ ажәеинраалақәа зегьы анбан О акәын изызкыз. Мым, ани убжьобжьык амц аҳәазар? Иалыздыраауеи? Умшәан, Мымхәыҷ, Омахь абнаҿы абора иргылаӡом. Избан акәзар, умш неир, ирахә ирԥырхагахоит. Аа, ус анакәха, џьаргьы цатәыс исықәшәаӡом. Ааи, уҩны уҟаз. Убна тора улымҵын. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Абзиараз. Анбан О. Ашәа соура кьаҿын. Анкьа смаҷын соура кьаҿын, ҩажәак ракәын исызҳәоз. Сара сықәла сеиҵкыс дҟәаҿын, дцәажәон џьаршьауан дызбоз. Сара сықәла сеиҵкыс дҟәаҿын, дцәажәон џьаршьауан дызбоз. Сара усҟан зегь гәынкыло, сааиуан дара соура шьҭуа. Шәарҭ сышәбоит нас сахьгылоу, ажәеинраалақәа ҳәауа. Шәарҭ сышәбоит абар сахьгылоу, ажәеинраалақәа ҳәауа. Анкьа дмаҷын иоура кьаҿын, ҩажәак ракәын.